Insiden pohon besar tumbang terjadi di Jalan Jenderal Sudirman, Kelurahan Rahai, Kecamatan Katobu, Kabupaten Muna, Provinsi Sulawesi Tenggara, Kamis, tanggal 13 Maret tahun 2025, malam. Terjadinya pohon tumbang tersebut akibat hujan intensitas tinggi disertai dengan angin kencang melanda Kabupaten Muna, di mana pohon tumbang tersebut menimpa kabel listrik dan tempat usaha pencucian hingga rata dengan tanah. Kasih Humas Polres Muna, Ibda Baharudin menuturkan pohon tumbang tersebut akibat hujan disertai angin kencang. Akibatnya satu bangunan pencucian rusak parah, ujar Ibda Baharudin dalam keterangan tertulisnya yang diterima tribunnyusultra.com, Jumat, tanggal 14 Maret tahun 2025. Lebih lanjut, Baharudin mengimbau agar masyarakat tetap waspada dan berhati-hati dengan cuaca hujan disertai angin kencang yang terjadi seperti belakangan ini. Pasalnya tidak menutup kemungkinan kejadian tersebut kembali terulang mengingat kondisi cuaca saat ini tidak menentu. Sementara dalam video yang dihimpun tribunnyusultra.com, terlihat pohon tumbang tersebut melintang di badan jalan. Pohon tumbang, pas di belakang gedung Galampano, hancur pencucian, kata seorang pria dalam video tersebut. Tampak pohon yang tumbang tersebut menimpa kabel listrik. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya.